aheje kumpa amakuru ko wa muhungu wanje ari hafi ari kuza. Bageze nyiricyuho. Wageze hafi barimo koza. Mumeze muti? Mwari mumeze neza? Twari tumeze neza nta kibazo. Ibintu byose bimeze neza? Bimeze neza nta kibazo cyari gihari. Usibye kubaza konyine kabayeho ariko nta kindi kibazo. Aho ni byiza. Rero bashaka gukomeza nico nari mbakenereye ndababwire mwe muritegura mwitegure kwakira umuhungu wacu vuba aragera hano muri muno bwami bwacu. Nyiricyubahiro umujyanama ari hano bareke binjire. bahageze nyiricyubahiro. Umukonikoni aheje kumpa amakuru ngo umuhungu wanje navyaye hanze ngo ariko arazi. Yego mwana. Ariko ndakeneye mutohoza ayo makuru neza. Mumenye ahari, mumenye nahageze, hama munzanira amakuru tumenye ico tugiye gukora. Yego. Nta ijambo. Turari guhaye. Nyiricyubahiro numvise inkuru ko ingabo cyangwa se inyeshyamba zongeye kuba zatera igihugu cyacu. Sinzi niba ibyo bintu hari icyo mubiziho nyiricyubahiro. Nicyo kintu naba nari mfite niyo makuru nabari mfite muri nge nyiricyubahiro naraheje. Inyeshyamba? Hano mu bwami bwacu? Minisitiri w'ingabo. Hari icyo bubiziho? Amakuru ntago ndayamenya neza. Ngiye kuyakurikirana nyamenye izo nyeshyamba tuzirwanye. Byihuse. Kurikirana ayo makuru neza. Kuko buno bwami bwacu nitweneye ko busubira gutera. Uribuka ko ubushize umwansi twamukubise turamukuraho kabisa. Rero ntidukeneye ko ari undi muntu yadusha mu byahumye. Ntawe ushobora kutunanira nyiricyubahiro. Sawa, urakoze. Ibyo ngibyo bimparire ni ibyanjye. Kora akazi neza rero. Yego nyiricyubahiro. Mwami, cyacyara twari turimo inyashyamba zateye. Ibintu byo kurya zabimenaguye, zirashaka imisoro, ibintu byose zarabaza. Inyeshyamba? Inyeshyamba mwami. Urumva twatewe. Ibintu byose by'abaturage zamenaguye? Zabimenaguye mwami. Ubukaza umutekano kambire ujejwe ingabo. Iki kibazo kabisa gikemure byihuse. Ko buno bwami sinkine ko abaturage banje bishwa n'inzara kwa zino nyeshyamba. Urakoze mwami. General Sakum, igikomangoma cy'umwami kigiye kuza. Hakenewe umutekano kugira ngo kigere mu gihugu hari umutekano. Umwami kaza ari hano. Mureke yinjire. Burya naje kumureba arakora. Nabonaga hari nta mutekano afite n'impamvu nari mumubazaniye kugira ngo murebe n'umwana mwabyaye mwamwite. Umuhungu wanje? Mwazananye? Twazanye ari hanze. Mbega ibyiza. Muhamagare mubwire ashike ndamurabo ko nasigaye angana. Gikomangoma.